Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya ucapkan selamat sore dan selamat berjumpa lagi di channelnya Gones Vlog tentang kehidupan alam dan bonsai. Kali ini saya bersama sang sopir handal dan profesional, ini Mas Tongseng kawan, juga teman-teman tim dari komunitas Tunggak Semi. Ini mau melakukan pengambilan bonsai ya, yang waktu itu ikut pameran di Gor Lembu Peteng dalam rangka pameran bonsai nasional 2022. Hari ini tanggal 26 Februari kawan, pada hari Sabtu ya. Ini mestinya besok, ini hari terakhir, cuma memang hari ini kita ini ada kesempatan, jadi kita ambil di hari Sabtu tanggal 26, mestinya terakhir tanggal 27. Nah, aduh kawan, Allahu Akbar, terkena angin itu tendanya pada roboh. Ya, semoga tidak ada korban jiwa ini kawan ya, mudah-mudahan begitu. Nah, ini banner pada jebol kawan. Ya, kalau memang rugi materi tidak apa-apa, karena ini alam kawan ya. Cuma ya kami berharap tidak ada korban jiwa, semoga demikian, amin. Semua pada ngeblak ini. Tidak ada yang tidak mungkin ya, karena alam. Nah, itu tendanya pada roboh. Baik kawan, ikuti aja ya video dari kami. Ini sebagai dokumentasi waktu pameran di Gor Lembu Peteng tahun 2022. Semoga tidak ada korban jiwa, amin ya robbal alamin. Selamat menyaksikan.